Nō reira kei ngā kāhu tātara o te motu tau mai anō ki te karere i tēnei rā. Kua hoki te whakataetae o te Mana Kuratahi ki te rohe o Tauranga Moana e 25 tau i muri mai i tōna ōrokohanga ake. He tohu o te whanaketanga o tēnei whakataetae i waenganui i ngā kapa haka o ngā kura tuatahi o te motu. I tae atu tā tātou kaikawe kōrero a Mārena Mane ki te pōhiri, ā, i tūtaki hoki a ia ki te kapa, koia rā te kapa tuatahi kia tū ki te atamira o te Mana Kura Tahi 2025 ki Tauranga Moana. Kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo. Pōhiritia ai te 58 o ngā kapa mai ngā rohe 17 o Aotearoa whānui e ngā kapa e whā o Tauranga Moana ki runga o te maunga. E rere tonu ngā toto, ngā wairua kei roto i a au, e pēnei hoki te kīkī te ngākau ki te pono, ki te pai, ki te tika, kua tae mai aku mokopuna o te motu mō tēnei wiki tonu. Āe. Ana, kua tae tēnei kaupapa ki tōna tau 25, kua tipu matomato ana te whakataetae hei kaupapa kapa haka nui rawa atu o tōna momo. I te mōhio kē mātou ka nui rawa te tira whakaeke, heoi ka kite atu ka tino mōhio ki te mātatoru, heoi e ora ana te ngākau te kite atu i te i te maha, i te maha kua tae mai i runga i te karanga o te kaupapa nei. Ko te Mana Kura Tahi 2025 he whakamaumaharatanga whakahirahira ki te kaha, te whakapehapeha me te anamata o te ao Māori. He kī pēnei, kia tūpato te ao ki wā tātou nei mokopuna kua kite haere i a tāua i roto i a rātou. Te mana motuhake tēnei me te mana o roto i a tātou, te mana te ihi te wehi. Ana ko te kapa tuatahi ki te tū i tēnei ata ko te Kura Kaupapa Māori o Mana Tamariki. Nō mātou te waimarie ki te whakawātea i te papa mō te Mana Kura Tahi 2025 e hikohiko katoa ana ngā tamariki. Kua waru tau mātou e ngaro ana i te mana kura tahi, waru tau, ā, ko te nuinga kē o mātou tamariki he, he pakupaku, ā, nā reira he, he, he tuatahitanga tēnei mō ētahi tau, ā, āhua roa nei te tūmanako. Āe. E rima katoa ngā rā o tēnei whakataetae Te Mana Kuratahi 2025. Nō reira, kia mau tonu mai ki te karere mō te roanga ake o tēnei wiki kia kite ai i ngā mahi haka. Mārena Mane, atu i Tauranga Moana, mō te karere.